jakie zasługi ma? I co uczynił, że ma być złotą literą wpisany wśród najważniejszych w całym kalendarzu? Nie. Raczej wygnę z tygodnia dzień taki. Krzywo przysięstwa, hańby i przemocy. Lub jeśli musi zostać, niech ciężarne modlą się, aby w dzień ten nie zrodziły potworów, które niszczą ich nadzieje. Zwiodłeś mnie swoim fałszywym pieniążkiem, który majestat przypominał, ale poddany próbie jest bezwartościowy. Krzywo przysiągłeś mi! Krzywo przysiągłeś! Przybyłeś zdusić mych wrogów w uścisku. Teraz w uściskach krew swą z ich krwią łączysz. Porywczy zapał i szorstki marz wojny stygną w przyjaźnie wśród pstrych barw pokoju. Z nas, uciskanych, wzrosło to przymierze. Do broni, niebo! Do broni przeciwko krzywo przysiężnym królom! Małżonkiem moim zostańcie niebiosa. Niech bezbożnego tego dnia godziny nie dadzą, by ten dzień odszedł spokojnie. Nim słońce zajdzie, niechaj zatarg zbrojny poróżni królów tych krzywo przysiężnych. O, wysłuchajcie mnie! O, wysłuchajcie! Wojna! Wojna! Niepokój! Wojna jest dla mnie pokojem! O ty, rycerzu fortuny, nie walczysz, gdy zmiennej damy tej nie ma w pobliżu, by bezpieczeństwo mogła ci zapewnić? Ach, cóż za głupiec z ciebie, cóż za głupiec nieokiełznany, że tak się chełpiłeś, tupałeś nogą, rzucałeś zaklęcia, że chcesz mnie wesprzeć? Zimnokrwisty łotrze, czyś nie przemawiał jak grom po mej stronie? Nie przysięgałeś, żeś jest mym żołnierzem? Czy nie prosiłeś, bym zaufała twojej gwieździe, twojej fortunie i mocy? I czyś nie przeszedł na stronę mych wrogów? Nosisz lwią skórę. Zdejm. Przestań ją hańbić. Skórą cielęcia okryj grzbiet tchórzliwy.